Kedam tang chitini phaing koyarni nijangkar bianglong kheroni kopili mondol congress committee sa hemalong pherangkia mai kangni non hejong monsam lamdon kache tolong kejong pon close 2.2 2.3 lapen 3.3 aphuthak chedondun thekthe pusi westkar bianglong district congress committee mai phu sar thekram sa pen ning jepon kedam tang chitini phai player ni song truck heleke ora song state sarkar lapen central sarkar angbong monsam lamdon che tokponlo bonta bangso lamdon kache tolong kejong pon close 2.2 lapen 3.3 bangke lamdon kache to tum lapen KAC kachare tum alsi chedondun chon bonta karbianglong hamphang song pandang lok rada tum do anta kachedondun ave pusi WKADCC mai phu sar thekram sapen jepon alang itum che tok dam dipunang chililelang pen akaprek lokacharya song lapen akaprek a political song tumanta hangjoang hai lapen akaprek ke thek kire ilitum karbiatum jitu ilitum ini ngache thek kere atum stame hala aphuthak alamdon aphuthak chok chip ke paklang lo ke chok pa mga matro hala kache tok song frok atum la pen karbiang lo autonomous council atum hala so kache tok pen loke nilitum west karbiang lo congress ahin penta chini lo jela ke ilitum 6 dola jako ke pa phuklo po bangke nilitum chini lo lamdon bangke nilitum ta kroilo bonta lamdon kache to men pen 6 schedule ka pa phuga bangke nilitum kroin e Lanparta ASDCR ni MOU long nangkiduna jakong anta Assam Sarkar phansi chihodai thu atlo pusi WKADCC mai phu sar thekram sapen jepon litum chini alang dum ke nang ye bang ke la kut mane kuti suri si komantu si tangka kerang nang ke si karbiang autonomous council atum ka thak long dak ma hala sojo ne alang litum hajatta langam de del hola yu 6 idul pa phugda kwanta lasi hala bang ke litum ka phire me pini la so bangke nang lutchok lo la si alang litum la so bangke nilitum congress ain pen bisame phiri diklo la sona kam bangke nilitum congress ain pen bangke alang litum kachok claim lake bangkar bisaram the sonsi mane bipan ke the kachekrong vuma kona thorong posonsi arni si agreement along bangke tarik jitu free agreement along bangke la sonche plang der lo lasila sojone hangjong ailo lasila sojone movement kisuman claim lo ala sojone ajha tuman arrest lo karbianglong autonomous council long kaching thura mudu anabangke KAC principal secretary ahin pensi do an pangrum si deputy commissioner phansi japong pi atlo pusi WKADCC kongtun bang horen kroni hangpen ninjepon la 6 schedule along 30 departments of power ke do an la bangke karbianglong autonomous council a principal secretary si DC Fan power PF ko development akam an power PF ko west karbianglong te west karbianglong DC karbianglong te hala karbianglong DC deputy commissioner lasi ka do we development akam lang ko an pena phi the principal secretary Fan laso report ti people lasi ladak action opison sikani ma laso ko pc claim la detail tokte lapen la 6 schedule power bang Deputy Commissioner van Pidatlo, Deputy Commissioner van Bangke lake Council andar kali, lake State Government Agency chonat. Kheroni pen mohanteron karbianglong live.